Già dobbiamo fermarci a poco, eh. Quella ti cambia, perché vedi la domenica rovinata tutte le volte. Una freccia bianca. Una freccia bianca? No, ma sai cosa è successo ieri, Daria? Giusto per rimanere in tema.